Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 28 Ogos 2021. Berita malam tu dipunka enggau Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bisi ngerintaika tiga pekara deka dipejalaika Perintah Sarawak ba Centexs Mukah. Ku iya, tiga pekara tu bungkur Applied Technology tauka Applied Science Technology Transform enggau muka palan penyulut teknikal Sarawak Centexs Mukah ngagai nembiak menua luar lalu deka dipejalaika ba Centexs Mukah. Pertama ialah Applied Technology ataupun pada umumnya disebut sebagai Applied Science. Di sini kita nak menterjemahkan whatever you have learned in terms of theory, translate into practical terms. Perkara kedua saya nak kongsi ialah, having said about technological transfer, ialah dari sudut kita menguruskan apa yang kita tanam. Precision farming adalah satu gaya cara pengurusan yang menggunakan teknologi dan juga sedikit daripada vision impian kita untuk masa depan. Perkara ketiga ialah Mukah Centexs bukan aja untuk Sarawak. Mun kita pergi luar negara, this is one of the best campuses in luar negara. So student kita akan kita buka juga kepada student antarabangsa. Kepala Menteri madah munyi nya maya bejadika kampus Centexs Mukah Akademi Minyak Gas sereta Akademi Betanam Betupi sehari tu tadi. Centexs Mukah tembu digaga kena Ogos 2021 sereta bisi nyediaka 16 program nyengkaum industri minyak enggau gas, industri kelapa sawit, enggau betanam betupi ungkup bala nembiak ba bagi menua Mukah sereta peranak Bintulu enggau Miri. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Abang Zohari udah madah pejalai program enggau latih ke deka dikemujurka ba Centexs Mukah lebih ngagai pekara industri minyak enggau gas, industri kelapa sawit, enggau betanam betupi seriris enggau pemansang ke bisi ba menua Mukah. Yang pertamanya, ia akan mempunyai program yang sesuai dengan latihan yang kita beri kepada para pelatih kita dalam sektor-sektor yang penting dalam pembangunan kita. Umpamanya hari ini sektor minyak dan gas, termasuklah maintenance culture. Kerana di sini juga ada tak jauh Tanjung Manis, iaitu kawasan membuat kapal. Nombor duanya ialah sektor pertanian, precision farming. Dan ia meliputi khasnya dari sudut pembangunan sago, oil palm dan juga sedikit sebanyak nipah palm. Dan selain daripada itu, tanaman-tanaman pertanian seperti nanas dan yang lain-lain. Nangkan ke nya Kepala Menteri bela madah ke penumbuh Kaunsil Industri Apung enggau Mulung Linas ti deka nyungkak pemansang industri Apung enggau Mulung ba Sarawak. Kerana pihak kerajaan Kabinet telah bersetuju untuk kita menubuhkan lembaga industri nipah dan sagu, a statutory body. Kerana ini akan macam rubber board lah. Kita akan mempunyai statutory body khas untuk melihat pembangunan industri sagu dan juga industri nipah dari sudut kualiti, dari sudut pengeluaran, dari sudut teknologi. Dan ini akan memberikan bantuan kepada petani kita yang berkecimpung di dalam industri sagu, industri nipah. Kita gunakan cara-cara baru. Berebak enggau nya, Kepala Menteri bisi ngemataka pengawa nanggam sempekat antara Centexs enggau syarikat Next Schlumberger dengan cara digital. Bela diatur pengawa betukar sempekat entara Sintex enggau The Welding Institute TWI, International Institute of Plantation Management IIPM, Institute Society of Plantation ISP enggau Kaunsil Pemansang Koridor Wilayah Rikoda. Ngalih ngagai berita lumba Paralimpik ba Tokyo, Jepun. Jago angkat berat menua ke mega anak Sarawak Bonnie Bunyau Gustin mujur bulih midul mas keterubah ungkup kontinen Malaysia sehari tu tadi. Bonnie asal ari Kampung Baru Mawang Tai Serian menang emas ba main powerlifting kategori 72 kg. Ia mujur ngangkat ke pemberat 228 kg serta mecah ke rekod lama pekitnya ke dipegai atlet ari Iraq Rasul Mohsin ngau rekod 227 kg ke ditempa ba Rio de Janeiro. Berebak gaunya Menteri Nembiak Enggau Lumba Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah mai dirandau meri pegaga ati ngagai pemujur ke dijapai Bonnie. Kau ia Bonnie udah ngujung ke semua rakyat Malaysia Enggau Sarawak berasa temegah seraya pada pemujur atletnya nyadi perais ke cukup besar reti nyerumba hari kebangsaan tahun tu. Berita udah tu, perintah besar udah ngepun ke inisiatif jalinan digital negara tau ke jendela sebedau pandemik COVID-19 enggau atur mindah berdagang PKP dipejalaika. Inisiatifnya digagak dengan Komiti Penyambung Enggau Multimedia Malaysia. Jendela tu ianya perambu infrastruktur digital komprehensif dikena napi perengka guna ti majak nambah yang kaum peminta bungkur internet ke mana bak selampur Malaysia kelebih lagi bak menua pesisir. Bisi 71 itik tiang pemancar udah tembut digagak bak baruh renggat ke terubah jendela. Lalu 742 itik agi disadang tembut bak suku keempat tahun 2022. Di Serian, projek gereja SDA Kampung Tarat Mawang kedigagak dengan agih belanja sepenyampau RM150,000 di Pelabak Tembuk Februari tahun baru. Menteri Muda Bertanam Betupi Moden Tanah Adat Enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn udah ngemata ke pengawak nyerah ke tabah projeknya kemari. Kena ke adun taratnya, projek ngagak gerejanya dikemujur dengan projek Transformation Menua Pesisir RTP. Berengkah 27 Ogos tu lalu disadang tembuk 26 Februari 2022. Nya alai ia madah nyemak bisi isu berkaul enggau projeknya, Raban Komiti Pemansang Gereja SDA Kampung Tarat Mawang mesti ngagak report terus ngagai Upis Kerja Raya JKR bagi menua Serian ngambil ke penanggul lengkas terputar. Di Dun Batu Danau, Chairman serta Kaban Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ditangkan guna mana agih belanja ke udah diberi. Adun Batu Danau Paulus Palu Gumbang Madah endang udah nyadi tanggungjawab JKKK ngatur belanja JKKK enggau mana serta mantai ke report belanja ngagai nembiak redak sidak. Kepada masyarakat kita di kampung-kampung supaya kita sama-sama dapat menikmati dalam keadaan yang susah ini. Itulah sebenarnya satu daripada peranan yang dapat dimainkan oleh JKK. Paulus Palu madah munyinya maya nyuak ke geran projek Mit Menua Pesisir MRP Dun Batu Danau bak Dewan Kampung Bunga Raya Limbang kemari. Urung 41 JKKK enggau gerumpung ukai dikuasa perintah NGO nerima geran MRP sepenyampau RM453,000 ari Adun Batu Danau. Nangkan kenyak Komiti Penyegak Penusah Bagi Menua JPBB Limbang udah ngemanah ke atur pengawal standard SOP ungkup pelilih Limbang serius enggau pelian ngemanah ke menua PPN Renggat 3. Kenuk Ketuai Upis Kaunsil Pilih Limbang MDL, Kaunselor Sufian Mohad, agi mayu pedagang enggau pengguna bedau mereti ke pasal SOP barunya, lebih agi berkawal enggau sidak ke mesti genap dua dos vaksin COVID-19. Sekarang ni terbaru adalah berkaitan dengan vaksin. So mana-mana peniaga, pembantu dan juga pengunjung yang tidak melengkapkan vaksin, mereka tidak boleh berniaga dan juga masuk ke kawasan-kawasan premis majlis. Bukan sahaja di bangunan Pasar Limbang, tapi di bangunan Tamu Limbang, Medan Selera dan juga Medan Bakita dan juga tamu besar yang kita buat khususnya pada hari Khamis dan juga hari Jumaat. Maya dirandau media pengudah matau SOP ba begunan pasar enggau tamu Limbang, Hari Lima, iya madah SOP baru nya berengkah dititih kenyau 13 Ogos tu tadi lalu mensia mayuh dipinta nemu sereta ngasika SOP nya. Ku iya, atur ulih masuk ke premis MDL iya nya semina sida ke udah genap nerima dua dos vaksin Covid-19 diperati siti ari chara sereta kebuah mensia mayuh mesti betuchuk vaksin Covid-19 dikena nyaga diri. Dia maklum masih ada beberapa orang individu walaupun tidak ramai yang masih tidak mahu dan tidak mengambil kisah berkaitan dengan vaksin ini. Jadi kita ini adalah salah satu apa strategi kerajaan untuk memastikan orang ramai mengambil vaksin. Di Simunjan, urung 51 iku peranak Kampung Keniong Lama diasuh beperesa Covid-19 dikena nyidik kes berampit ACD ba sebengkah pengawa ke diatur kena Hari Lima. ACD nya dipejalai ke staf ari Opis Pengerai Pelilih PKD Simunjan begulai enggau staf Klinik Pengerai Munggu Lalang. Pengawa nya berengkah pukul 9.30 pagi nyentuk 1.30 ngalih hari. Semua sida ke bisi datai ngulu pengawa nya bela meri kerjasama enggau manah sereta nitihka SOP ke udah ditetapka. Naka tu dulu berita Tukas Iban begulai enggau aku Gabriel Romi enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.